Wszystkim mają shade. Zanim zacznę, powiem wam już smutną historię. Wczoraj jak byłam na ćwiczeniach, skakałam normalnie, zabolało mnie coś w nodze, bardzo mocno, nie mogłam wstać. Jadę dzisiaj z tatą na prześwietlenie. No i mnie noga teraz strasznie boli. Nie wspominając o guzie, który mam. Wczoraj też w szkole, przed ćwiczeniami, jak byłam w szkole, uderzyłam się o kant ławki. Mam guza, ale to mniejsza z tym, bo nic mi się nie stało, to. Ale przejdźmy do filmiku. Tak. Okej. Był taki wstępik mały. Później może wam nagram ten film, jak będę miała coś z nogą, albo jak... Sorry. Nagrywam telefonem, bo nie mam jeszcze kamery, ale to trudno. I jak nagram ten filmik, jak będę miała nogę w gipsie, albo coś, jak już wrócę z prześwietlenia, to może nagram filmik. Nie wiem, a może jutro będzie, nie wiem. Jest czwartek. Ogólnie jest 13, jest godzina, zaraz wam powiem, jest 9:19. To jest Alfred i Lola, papugi moje, więc przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj, stawcie lajka i suba, jeżeli wam moje filmiki się spodobają. Oczywiście subskrypcję i dzwoneczek. I nie zapomnijcie polajkować. Teraz zaczynamy. Dzisiaj robię też dla was taki test slajmów, który dostałam wczoraj od taty. Przed ćwiczeniami rano, jak szłam do szkoły. Okej, trudno, ma to tam zlecieć. Zleciało. Chcę, żeby test slime. Okej. Zaczynajmy od tego slajma, który ma zepsutą pokrywkę. I w środku jest on taki. On się nie rozrywa, ale pachnie pomarańczą. Wsuwa się. To ja to lubię linijką, dlatego że wtedy się wsuwa. I to mocno. To co się... Jezus Maria. Okej. Mam już takiego, on ma zepsutą pokrywkę, byle jak można tą pokrywkę nakładać. Ale najlepiej tak. Jeszcze są teraz taki, który nie ma zepsutej pokrywki. Bąbelko. Widzicie? On jest taki, ma słodką buźkę. Okej. To jest mój pierwszy filmik na tym kanale, więc mogę się trochę stresować. I to trudno. Nie zwracajcie na to uwagi. To jest bardzo fajny. Pachnie brzoskwinią, więc fajny jest. Bardzo fajny jest. To jest ciekawe. To się fajnie zakłada. Ja bardzo lubię te slime. Taki slime z dinozaurem. Później wam pokażę. I śmierdzi. Przyznam, że śmierdzi, więc dlatego wezmę całego tu slajma, choć slajmiku. Okej, poczekajcie. Okej, już odpełniłam, tam wyjęłam tego slajma. I teraz usiłuję wziąć dinozaura. O ile mi się uda.
Poczekaj. Zapomniałam wam powiedzieć, wbijajcie na mojego Instagrama Snapa. Nie Instagrama i Snapa. Przepraszam, TikToka. Nazywam się Majenia4 albo Majusia4 albo Majenia7, Majenia7, Majenia4, tak, Majenia4. Wbijajcie. Ała, i kto napisze pod tym filmem like dla Mai, to przypnę mu like i serduszko. Więc zaczynajcie. Ała, moje kolano. Ja dinozawra już rozpakowałam. On nie jest gumowaty, on jest plastikowy, więc wyrzucam go tu. O, jak ładnie będzie zapakowany. I jeszcze tam się już rozrywa. Jest żółty, śmierdzi octem. Uj. O. Jest żółty. Odbija się. Jest to śmierdzi. O nie. Proszę iść i się nie ruszyć. Okej. Wrzucam do tego slajma. A co mi chodzi? O, on też śmierdzi. To fajnie. O, już. O, jest tak. Okej, teraz ten. Później będzie dziwnie. O, pienił się bawię na początku filmiku. Chodź do mnie. Bez kitu. O, idzie. No on jest czerwony. O taki. Da. Teraz wrzucę go z powrotem. Chodź tam. O, też śmierdzi. Fajnie, spoko. Dobra, wsadzaj się. O, sam się tam wsadzę. O, proszę. O, jest. Nawet spoko. O, to jest taki kiblowy. On jest zielony. I tu ma takie coś. Możemy to wyjąć. I możemy ten też tak. Chyba. O, wyjmij się. Bo ja go lepiej już wiem. On jest mały. Jest taki wodny. O. I tyle, przykleja się fajnie. Czekaj. Dobra. Ciekawe czy się... Czekajcie, źle złapałam. Zrywa się, ale to trudno. Śmierdzi. Przynajmniej pierdzi. Przynajmniej pierdzi. To dobrze, że pierdzi. Teraz zobaczymy, czy ten się przykleja do włosów. A jak tak, to trudno i sobie obcinam włosy. Może... Znowu pachnie ślicznie. Dlaczego to się nie przykleja? Bez kitu? Ani nie zostało tam. Jest. Nie przykleja się, więc te trzy na bank się nie przyklejają, bo są z tej strony i takie same. No więc dzisiaj zakończymy już ten filmik, później będzie spoczko
jak. No właśnie, zostawcie na dole. Mówiłam o tym, żeby zapamiętać.